quand tu ceindras les calices de l'angoisse, l'étreinte pétrifiée de quelque froid persistant, la tête entre les mains, la jugulaire offerte au couteau. Luiras-tu de cette fauve sensation que la vie morcelle ses dernières avenues? Chacun tire à la courte paille, qui de l'ennui, qui de l'éclisse nous engloutira de ses pâles pitiés, ses amertumes. Les os broyés, je me promène avec cette légère claudication de ceux qui errent fatigués. Cette cadence feutrée qui nous emporte un peu plus loin, chaque jour davantage. Et davantage, parmi les fractures, je vais, je m'en vais, avec dans l'âme des cernes pelées, rameuter les ombres sombres, pour peu qu'elles saupoudrent d'ocre la peau du silence. Épuisera-t-elle donc la patience, la ramoneuse des lendemains, la laine filée jusqu'aux paupières? Les mots sarclés, les remontera-t-elle pour qu'ils sonnent dans le matin quelque semblant de rémission? Tout ce temps, cette interrogation, cet équivoque entretenu, quand tout le temps la dément, la nuit filtre ses cigarettes. Demain viendra les éteindre avec un soupçon d'aube dans les fenêtres et nous étreignant d'un dernier doute où graillonne autour de l'estomac ce vertige pour peu que l'on prenne garde à ce qui s'accomplit dans les fibres. J'abîme la vie en écarissant ses coins. Quelque part un feu vert pétrifie le silence. On est né à soi-même. Au flanc de la nuit. Quand les profils se font flous dans l'air ambiant, chacun s'en va dans son immobilité de brique, et ce qui bat encore bat au ralenti. Le corps en attente d'un corps fraternel, avide à ressentir la moindre pénétration. Qui va là, perdu dans son immensité, le ventre gras d'avoir tant toléré? Quand d'autres n'arrivent plus à les couvrir, leurs os qui grincent dans l'heure indéterminée. Je suis là, je vaque à mes affaires, et maintenant c'est de remonter vers les combles. Demain me surprendra dans les calorifères. Peut-être qu'après-demain, je m'épanouirai dans le centre exaspéré de tes entrailles. Jadis c'était naguère, et c'est n'importe quand que dans tes yeux je renonce à la mémoire, en dénombrant ces réseaux de calomnie, même si elles servent à définir cet instant. Voici ce peu d'eau pour tes gencives meurtries, cette odeur de muscade qui peuple ta bouche, mais la vie ne nous destine pas à naître, pas plus que la nuit n'égorge ses enfants.